La naissance de Vénus. La naissance de Vénus est un célèbre tableau de Sandro Botticelli, aujourd'hui exposé à Florence, en Italie. C'est une des premières œuvres peintes sur une toile. La naissance de Vénus est une allégorie de la pureté et de la beauté, s'inspirant de la mythologie. Vénus, Aphrodite en grec, est la magnifique déesse de l'amour et de la beauté chez les Romains. Elle serait née de l'écume de la mer, poussée vers l'île de Cythère par le souffle de Zéphyr, le dieu du vent, enlacée avec sa compagne. Au centre, Vénus est entièrement nue, simplement recouverte de sa longue chevelure dorée et comme posée sur un coquillage. À gauche, une nymphe qui représente le printemps tente de couvrir Vénus d'un magnifique manteau. Une impression de légèreté et de grâce se dégage du tableau avec des personnages qui semblent flotter dans les airs. La naissance de Vénus. La naissance de Vénus. La naissance de Vénus est un célèbre tableau. Est un célèbre tableau. La naissance de Vénus est un célèbre tableau de Sandro Botticelli. De Sandro Botticelli. Aujourd'hui, exposé à Florence, en Italie. Point. Aujourd'hui, exposé à Florence, en Italie. Point. C'est une des premières œuvres. C'est une des premières œuvres peintes sur une toile. Point. C'est une des premières œuvres peintes sur une toile. La naissance de Vénus. La naissance de Vénus est une allégorie, la naissance de Vénus est une allégorie de la pureté et de la beauté, de la pureté et de la beauté. La naissance de Vénus est une allégorie de la pureté et de la beauté, s'inspirant de la mythologie. Point. S'inspirant de la mythologie. La naissance de Vénus est une allégorie de la pureté et de la beauté, s'inspirant de la mythologie. Point. Vénus, Aphrodite en grec, virgule, Vénus, virgule, Aphrodite en grec, virgule, est la magnifique déesse de l'amour et de la beauté, et la magnifique déesse de l'amour et de la beauté chez les Romains. Point. Vénus, Aphrodite en grec, virgule, est la magnifique déesse de l'amour et de la beauté chez les Romains. Point. Elle serait née de l'écume de la mer, virgule. Elle
serait né de l'écume de la mer, virgule. Poussé vers l'île de Cythère par le souffle de Zéphyr, virgule. Poussé vers l'île de Cythère par le souffle de Zéphyr, virgule. Elle serait née de l'écume de la mer, virgule, poussée vers l'île de Cythère par le souffle de Zéphyr, virgule, le dieu du vent, virgule, le dieu du vent, enlacé avec sa compagne, point. Enlacé avec sa compagne, point. Au centre, virgule, au centre, virgule. Vénus est entièrement nue, virgule. Au centre, virgule. Vénus est entièrement nue, virgule. Simplement recouverte de sa longue chevelure dorée. Au centre, virgule. Vénus est entièrement nue, virgule. Simplement recouverte de sa longue chevelure dorée. Simplement recouverte de sa longue chevelure dorée. Et comme posée sur un coquillage, point. Et comme posée sur un coquillage, point. Au centre, virgule, Vénus est entièrement nue, virgule, simplement recouverte de sa longue chevelure dorée et comme posée sur un coquillage, point. À gauche, virgule, à gauche, virgule, une nymphe qui représente le printemps. Une nymphe qui représente le printemps. À gauche, virgule, une nymphe qui représente le printemps tente de couvrir Vénus, tente de couvrir Vénus d'un magnifique manteau, point. À gauche, virgule, une nymphe qui représente le printemps tente de couvrir Vénus d'un magnifique manteau, point. Une impression de légèreté et de grâce, une impression de légèreté et de grâce, une impression de légèreté et de grâce se dégage du tableau, se dégage du tableau. Une impression de légèreté et de grâce se dégage du tableau, avec des personnages, avec des personnages, une impression de légèreté et de grâce se dégage du tableau, avec des personnages qui semblent flotter dans les airs. Point final. Avec des personnages, avec des personnages qui semblent flotter, dans les airs. Point final. Une impression de légèreté et de grâce se dégage du tableau, avec des personnages qui semblent flotter
projeté dans les airs. Point final.